Võib-olla pead voolikut hoidma. Kus seal sees kinni? Kautsid täitsi maailm. Kusid ära mõte! Enne kui seda videot vaatas, alusta kindlasti siit. Ootame, kui palju me trahvi saame. Kuna miilits ei mõistnud sõnagi inglise keelt, tuli Merru mul appi. See tähendab, et nüüd on meie vene keele sõnavara kahe peale kokku umbes 40 sõna. Olukord võttis kohe uue pöörde, kui miilits ütles, et nad ei saa autopaberite järgi aru, milline numbritest on täis mass. Ja seega püüti meile pähemääridav trahvisumma 500 eurot. Sellise numbri peal astusin ma bussist välja ja saatsin miilitse sirgelt. Okei, ma ei saatnud teda kuskile, vaid püüdsin käte ja jalgadega selgeks teha, mis on auto täis mass ja mass haagisega, mis üllatuslikul kombel toimis. Seega meie uus trahv on 200 eurot. Meil oli hea meel, sest meie viisa lõppemisen oli järele jäänud vaid pool tundi, aga siis ei saanud nad kaardimakse terminali tööle. Ma oma auto piiri taha jätma, kui me trahv ära jõuaksime. Ei ma autota meist nagu kuskile Me tegime oma parima, et nad laseks meid kähku üle piiri. Merru võttis kasutusele oma naiselikud võlud. Ja ma ei osanud muud teha, kui oma tutti näidata. Siis läheb aega selle peale. Terminali. Patarei sai tühjaks ja saad leidnud terminali koodi, nii me läks reaalselt mingi tund aega praegu ära. Me saime üle piiri. Ootame siis, mida Ukraina meile pakkuda on. Esimene asi, mida Ukraina meile pakkus, oli 100 kilomeetreid halbu teid. Mõned löökaugud olid maandel kuni 20 sentimeetrit sügavad. Teiseks kohutavad parkimist ja kolmandaks ilusaid vaateid. Me leidsime oma autole kohviku wifiga parkimiskoha, mis sobis väga hästi ka ööbimiseks. Meie Kiievi ringkäik algas lõbusalt, aga peale linna ja vaatamisväärsuste oli meil vaja homse Tšernobõli reisi jaoks Merule püksid leida, sest sinna alale ei lasta isegi lühikeste sokkidega inimesi sisse. Ma natukene aitan teda. Ma leidsin sulle paar püksipaari. Minna. See on esimene paar. Mis sa arvad? Mis sa sellest arvad? Natukene meenutavad klouni riideid. See on nagu see lõbus olemine. See. Ei vä? Suudaga anda pükse, mis mulle ei sobi. Ja ma saan ka Merrust aru. Siin kannavad kõik inimesed oma riided hästi välja. Näiteks see tüüp, kes näeb absoluutselt imeline oma Minioni riietuses välja. Vaata, mis juhtub. Oli aga üks asi, mis ei näinud hea välja. Ära hirmuta, mu südataol, mis on? Kohalikud noored olid meie auto tagaosal ühe märgi sodinud. Mida, Roomet? Lõpeta ära! Me ei viitsi! Ja ole hea tuju, mida on? Mida? Vaata autot. Mis autol viga on? See tuleb maha ju, ei näe? Meil on masina pännud gang sign. See on mu esimene rebellious parkimine. Küll ma vihmakas sadame. Ja inimesed jooksed siit ära, nii et nad katavad oma peid. Ma sõitsin praegu 40 minutit läbi linna. Ja see on see silm, mida me vaatama tulime. See oli lamp. Enam pole nii õnnetu. Ma olen küll. Terve rivi on kinni pandud autod kuulava kontserti ainult Kiievis. Tegelikult on võimalik niimoodi nautida. Üks lisa sulle. Ja muusika on nii kõva, et reaalselt kogu auto väriseb. Hommikul ootas meid ees ainus vaatamisväärsus, kuhu mina tahtsin. Tšernobõl. Tegelikult selle tripiga on niimoodi, et see tuleb mitu päeva enne pukkida. Neli. Me tegime seda kaks päeva enne. Sellepärast ongi meil mingisugune probleem, meid ei ole mitte kuskil listis. See reaalselt antakse sõjaväele edasi, nagu see list, kus mu passinumbrit ei olnud kirjas. Merru on üritanud leida uusi kohtasid. Keegi listab. Hai. Kõik. Tuuritoomiseks on läinud. Meile piisub sellest, kui me vaatame Tšernobõli õudusfilmi ja siis me saame oma laksu kätte. Ma tulen Tšernobõli kindlasti avastada kõike ja salaja. Võtame söögi ja vaatame need kaks kohta ära, mis meil ei teile vaatamata. Jah, rohkem kirikuid. Ei, meil ei kõik peale kirikute. Meil on nii vägedad sillad ja asjad. Yeah, sillad! Kuna Merru oli natukene õnnetustujus,
pole ka päikest saanud ega mitte midagi, siis ma otsustasin ta tuua kuskile küla vahele. Ainukene koht, kus on veekoht. Meru, vaatame vasaku käe peale. Näed või? Kuna putukate ja loomade kogus oli seal ikkagi liiga suur, siis hakkasime edasi liikuma Valgevene poole. Madu või? Kuna Valgevene kütusehinnad on põhimõtteliselt poole madalamad kui Ukrainas, siis olin ma kategooriliselt Ukrainas tankimise vastu. Selline põhimõte tekitas aga üsna ärev olukorra. Mul on kõik väga täpselt arvestatud umbkaudselt välja. Päriselt üitsi piiri äärde jääda. Isegi kui midagi juhtub, siis saame mõned kohalikud traktorimehed paar liitrit peale, et jõuda korralikud piiri. Ei, ma olen ikka enese kuhu. Ma arvan, me jääme teie äärde. Ikka veel arvad, et me jõuame. 100%. Range on viimased 15 minutit juba nullis. Seal mingisugust seledat täppid selle tee otsad. Ma mõtlesin, et ei saagi läbi. Okei, see oli lihtsalt kõrgendik. See tuleb linna veel. Ikka ei ole piiri. Aga ma näen mingid rekkad seisvad vist. Anna mulle 5 minutit, mul on kehtelt silma nägemine. Aga kes? Siin oli tankla. Ei, me oleme üle piiri juba põhimõtteliselt kohe. Me saime Ukraina piirist üle, aga nüüd me liigume Valgevene piiri suunas. Nii et palun õhust ja armastusest. Kuidas sa siis tõest keel nagu nüüd kutades või? Kaua meil siin piiri ääres läinud on praegu? On meil. Aga näed, tankla on otse ees. 3 tonni. Iga piiritöötaja, kes teoorias ei peaks isegi vaatama autosse, ütleb jah, uks lahti. Okei, jah, korras. See auto huvitab väga paljast. Hommikul oli mul 2 ülesanet. Auto reoveepaak tühjendada ja mulle tuli ka meelde, et ma ei ole merrut tükka aega kiusanud. Kas see süsteem siis toimub on see, et siin on üks veepaak, 120 liitrit ja 120 liitrit reoveepaak, nii et kui sa käid duši ajad, ütlesid käsi või nõusid, mis iganes, siis kogu vesi jooksid tegid reoveepaak ja tuleb siis tühjendada aega. Ma olnudki varem pannud tähedega, et tanklates jagatakse tasuta vett. See on üks esimesi tanklet, kes niimoodi muidugi siin Valgevenes jagatakse. Kasutame selle kohe ära ja laseme paagid täis. Pigem antud maidil on see vesi, see, et kui sa käid dusha, siis sa pead kuskile järve ennast pesema pidema. Aga tundub, et ta läheb eledamaks. Võibolla pead hoolikud hoidma. Kus seal sees kinni. Raudselt. Okei, mul läks valesti praegu oma... Ma ei tahanud ennast pesta! See on nii nõme, meigil olid kõik näost ära. Kas külm ka nagu ma näen? Sa pead nüüd üksi hakkama. Mul on päriselt abi vaja. Ma ei saa üksid hakkama, ma tegin juba üksinda. Ma näen, et voolik tuleb välja vaikselt, aga ta praegu püsib ilusti. Oi, ja Merru tuli appi. Kas see tähendab, et me leppisime ära? Ei. Kas on juba? Aitab ära, nii on ära, nii on. Hea tiil selles mõttes ikkagi. Ära nüüd jäta mind siia. Kumb pihkur meist on? Kura! Seal on veel kõige viljesid. Looma! Ma toon piima päriselt ka. Sõi! Ma ei suu, sa šokoladi piim. Vaad, see kõrre piim. Passioni! Passioni! See on kohutav. Ja mida sa teed jälle? Ma ei tea, kus sa võtsid. Pane nüüd tagasi, kus nüüd. Välja seda. Tubi! Ma olin lemmiklehti ääres. Sa oled halb inimene. Midagi värsket ka. Kuule, meil on praegu.
Roomet, lõpeta ära, me ei võta mingit jama. Ei. Ma tahan kõrre piima. Roomet, sa võisid terve kuradi liitri piima. Sa ei võta rohkem piima. Ma kurad, Roomet, sa pidid sirgelt panema need. Roomet, lõpeta ära, me ei võta. Ei, ma tahan suurit ka. Me piivad on mingi hommise kuupäeval. Lähme no, nüüd. Ma tahan näha seda. Kossi, mida ei huvita. Ma tahan. Ei. Ma tahan. Ei. Lähe, vaata. Mine üle leiti. Mine üle leiti. Kus on ülu? Kus on ülu? Ma joon täna kõrre piima iga tahes. Sa ei joo täna kõrre piima. Ma joon täna kõrre piima. Sa ei joo kõrre piima. Ma joon kõrre piima. Sa ei joo. Piima. Me olime omadega tagasi jõudnud juba Lätti. Me roitame korra välja, mis selle linna nimi oligi. Tauga Pils. Igatahes me olime suurem osa ajast ööbinud linnades ja ma tahtsin kindlasti leida nüüd mõne loodus ilusa koha. Siin on juba näha, kui ilus see on. See on auto pluss on see, et põhimõtteliselt me saame oma kämbi üles sättida 8 sekundiga umbes. Tänane päev on olnud see, milles kämpingauto on kõige parem. Miljoni vaateid igal pool. Ja kohe näe, milline see vaade siis hommikul on. Väga on see, et meie vaade tehakse veel ilusamaks. Mitte nii positiivne on see, et see tehakse kell 7 hommikul. Kelle? Room! Ma ei ole kunagi raudkillis osa lennud. Nüüd oled see taas mõrva. Room! Kui sulle video meeldis, siis pane kindlasti subscribe ja kelluke, sest et palju üliägedat materjali on meil tulemas. Sauna. Ma leidsin ühe.